Laithai ni, January ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Johan nihna lian 1 a neu 4 pan 11. Leitungah midangte a khem tampi hong om ta a, tua mite in Jesu Khrist mihing banga hong paina thu a nial uh hi. Johan nihna a lian 1 a neu 7. A thulu, Lai Siangtho hong lah thu. 1817 April sung, England Gloucestershire khua sungah puannam tuampi khat silhin theih loh pau tawh a pau a kilehleh nungakno khat kimu hi. Amah pen khutdawh ngen kisa ahih manin thuneite in thong sungah a khum hi. Ahi hang amah a mante kiangah Javesu tuikulh a kumpipa tanu Karabu ka hi a cih ciangin um mawk uh hi. Nipi kal 10 sung kumpi namdanin kibawl hi. Tua khit ciangin sawm inncingpa in tua nu pen Mary Wilcox kici sila numei khat ahihna pulak hi. Hih numei nonu in kha thum kim bang khuasung mite bangci khem zaw ahi tam ci-in lamdang sa kha ding hi hang. Ahi zongin Johan nihna ah khemna cih pen thuthak hi lo cih hong phawnna ah leitungah midangte a khem tampi om ta hi ci hi. Tua mite in Jesu Khrist mihing banga hong pianna thu nial bek tham loin Khrist thuhilhna zui loin a khengvalin a pai mite hi uh a, Lai Siangtho pen tuni-a eite ading cing lo hi ci-in a tangkote ahi uh hi. Hih khemna nam nihte in kimtaka i ngah ding thaman hong tanlawhsak banah amau nasep hoih lohna ah zong hong kipawlsak nuam uh hi. Khemna a deih kuamah kiom lo hi. Gloucestershire khua mite in nik le puan le nek le dawn tawmkhat bek a bei uh hi. Ahi zongin mawhna le khemna i nunggu in eite hong lausak den cih Lai Siangtho in hong gen hi. Lai Siangtho gen bangin i nuntak ciangin Pasian thupiakte zuih nading le khemna tawh i kipelh nadingin Pasian in hong huh ding hi. Tuni-in thuhilh siaman lote bangci kidop ding, Lai Siangtho sim lungngai-in na dawntuah zia ding bangin hong huh thei ding hiam? Kong it Pa aw, khemna thuak loin Lai Siangtho lamlahna sungah ka kipkho nading hong huh in. Amen.